В Юго-Осетинском государственном университете прошел юбилейный вечер, посвященный 75-летию выдающегося осетинского писателя, прозаика, драматурга, критика, переводчика Мелитона Казиева. В адрес юбиляра прозвучало много теплых и добрых слов признания и восхищения его творчеством и общественной деятельностью. Открывая мероприятие, ведущий творческого вечера, доцент кафедры осетинской литературы Алла Бязрова отметила, что виновник торжества – человек удивительной судьбы, страстно влюбленный в Осетию. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъӕм, цӕмӕй уа зӕрдӕрай, дзаг уа йӕ хъӕбулты цардамондӕй. Бирӕ азты цӕрӕнбон ноджы фылдӕр ӕмӕ ахъаззагдӕр сфӕлдыстадон тыхтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Ректор вуза Вадим Тедеев в своем выступлении подчеркнул, что такие мероприятия важны, чтобы подрастающее поколение знакомилось с творчеством выдающихся личностей. Мӕн фӕнды зӕгъын ӕви Мелитоны ӕссы бон базыдтон уыцы бонӕй абоны онг. Мӕ ахастытӕ сты хъармӕй-хъармдӕр ӕмӕ иу мӕнӕн тынг стыр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыст. Ахӕм хистӕр рыфарсмӕ кӕдӕм ӕви. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй Мелитонӕн фыццагдӕр радта Хуыцау нӕниздзинад, нӕ мастдзинад. Мӕ мӕ иу хатт дзуры махӕн та дӕ бон сывзӕрдтам йӕ фарсмӕ. Старший преподаватель кафедры осетинской литературы Серго Плиев ознакомил присутствующих с некоторыми фактами из жизни и деятельности Мелитона Казиева, его достижениями, откликами выдающихся людей республики на его творчество. Мелитоны сфӕлдыстад ӕдӕппӕт 100 чиныгӕй ахызтис, ӕмӕ фыссӕджы архайды уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Фыссӕн сис къухмӕ ӕрайсынӕй чиныг мыхуыры фӕзындмӕ цас фыдӕбон ис, уый фыссӕгӕн йӕхицӕй хуыздӕр ничи зоны. Ӕппӕт ацы сфӕлдыстадон фӕллой лыстӕггар райхалын бирӕ фыдӕбон домы, фӕлӕ йын ӕнтысы. Мелитон литературӕ иртасынмӕ йӕ гӕрзтӕ раджы рабарста. Бавнӕлдта йӕм арӕхстджынӕй ӕмӕ йе сфӕлдыстады бӕрӕгӕй разындысты йӕ зонадон куыстытӕ. Серго Плиев также зачитал строки, написанные им в адрес юбиляра. Ӕздухыс ирон дзырд фӕлмӕн уӕрдӕхау, лӕгау-лӕджы кадӕй ӕскодтай фӕлгонц. Нывӕнды сӕлдӕгтӕ, сырхгауызтӕ Ирӕн, нӕ фидӕн, нӕ сомбон дӕ фӕндиаг уӕд! Руководитель медиахолдинга ЮОГУ ТВ Алла Джиоева в своем выступлении отметила, что юбиляра можно назвать наставником молодых преподавателей, которые сегодня, благодаря его поддержке, успешно работают в стенах вуза, что Казиев всегда занимал активную гражданскую позицию, отстаивал интересы Осетии. Афтӕ Мелитон Резоевич махӕн цы хорздзинӕдтӕ байтыдта, уыдон ӕз бирӕтӕй пайда кӕнын мӕхӕдӕг мӕ царды сӕмӕ зӕрдӕ мӕнӕ Инга Даниловна загъта хиаразгӕ бирӕ ис йӕ сфӕлдыстады уой. Мӕн бицуд Мелитон Резоевичы хиаразгӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтырдӕм куы нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ Мелитон Резоевич загъта фыццаг йӕ срӕйттӕр мадзӕлттӕ иу хӕсты рӕстӕджы бон дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ рынчын кодта, нӕ фӕллойгӕ кодта, иу мадзал дӕр ахӕм нӕ уыдис, иу кӕм нӕ уыди, мӕ уым йӕ уӕзгӕ дзырд кӕм нӕ загъта. Зондамонджытӕ ирон кӕстӕртӕм бирӕ нал и, уӕлдайдӕр та абоны бон. Ӕмӕ дын Хуыцау ноджыдӕр бирӕ тыхтӕ радта. Студенты Юго-Осетинского государственного университета декламировали произведения Мелитона Казиева. Основным в его творчестве является служение народу, отметил профессор Гацер Плиев. Хуызӕн адӕймӕгтӕ нӕхӕдӕг куы нӕ дзурӕм, уӕд нӕ сӕ ӕддагон адӕм рӕгъмӕ нӕ рахӕсдзысты. Мелитоныл ахӕм ныхӕстӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд ын раззондзыстӕм йӕ ном ай у Мелитон, мӕнӕ о фыссӕг дӕр у, фӕлӕ куыд фыссӕг у, цахӕм фыссӕг у, цы кусӕг у, уыдӕттыл хъуамӕ дзурӕм. По завершению творческого вечера юбиляр поблагодарил гостей за внимание и добрые слова в свой адрес. Кӕй бахардз кодта, ай тыххӕй уыдӕн тынг стыр бузныг мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ. Хуыцауӕн алкӕмӕн дӕр ахӕм амонд раттӕд, ӕмӕ уӕ мадӕны знаг кӕндзысты куы ӕппӕлой, фӕлӕ-иу уӕ уыдон фыддӕр адӕм уӕддӕр цы ппӕлой ирон адӕм ӕмӕ-иу уӕ кады хъуыддӕгтӕ цы дзурой, ӕмӕ-иу сӕ сӕхӕдӕг дӕр цы пайда кӕной, ӕгӕрыстӕмӕй кӕй нӕ фӕнды, уыдон дӕр уыцӕуын. Вечер прошел в удивительно теплой атмосфере. Анжела Гугоева, Заур Устаев, Оксана Татаева. Информационный выпуск сегодня.